Cantu su beni, una niali fut una cosa, funt sas fortzas de sa nì. Sa nì fina a mari fut cala fut lompia, e certu ca mi ddus pengio. Su dus de friargiu e nci dd'iat finia a fine febraiu, totu fina a mari at niau s'annu là. E teniaus berbeis nosu cun babbu bon'anima in olla de strecorai, afrongiaus berbeis, afrongiaus segadu frongia po po ca totu niau, sa pastura fut carrargià. Ah fut una una particolari innì po cudda parti. Cantu biviaus e fut in trocco, trocco e carcina, comente faiant tando. Fut friscu, Su ghiàciu nde dd'at iscrobecau totu, totu nde dd'iat betau cudda facia. Fut a fari is fileteddos cumenti podias po podiri essiri po andai a atiri abba, poita ca no non si ndi teniat abba in domu tandu no, ma fut una cosa propriu unu disagiu totali e a chini depiat andai in campagna. Cincuantases deu fui in coxina e nosu calaus a pei, calaus e pissiaus sempri a de notte A primu notte, a mangianu a coitu poita coitu a calare marolla ca po ddas mùgiri e fut unu traficu quasi si faghiat. Sa notte innanti fut una dì de quasi quasi pariat in s'istadi, una notte verso cust'ora no, e ma calore. Fustis in Ortzili no, chi eus arau in Ortzili, cumenciat a niari E at postu binti centimetrus de nii, apetotu eh. Su dì infatu nd'est bessiu sa bidda e at fatu una bella dì. Su dì infatu a mangianu circaus de aberri sa porta, no aberiant is portas. Abarrau unu mesi niandu, dus metrus de nii nci at postu in bidda e. Andaus a aberri sa porta mangianu e no faiat ca fut prena de nii. S'annu infatu un'annaiolia chi fut una meravillia, scorrigiat totus is insetus. In Orsili E fustis iscotulando codina de unu de una terra chi ant tratorau po carriare una macchina 'e codina e inveces cussu bica no at codiu est caladu dopu scurigau. Eus carriau sa linna e ndi seus bessius deo cun d'un'aturu in pitz'e cascione carriai linna, imbusciau sa capotza ca ca fut fritu. Su cincuantases fui in Tecu, in sartu 'e Barì Nc'est calada sa nii finzas a s'oru 'e mari sa nii, no est abarrada asumancu cuindixi dis finas a s'oru 'e mari sa nii. Meno mali ca tandu teniant is provvistas in domu, a chini teniat trigu, a chini teniat patata, pisu e totu, si nono sa genti fut morta 'e famini. Chi unu per esempiu finiat is provvistas, in bixinau si ddas scambiant s'unu cun s'aturu E no s'agiudant là. E no feus bessiri in nisciunu logu, beni o mali ca nosu teniaus crabone, chi eus fatu su crabone s'annu. Po s'angioni, sa marina. E cominciat a niare, podes criri. Nì. E nc'est calà a pantaloncinus. Candu est lompiu, podes criri. Meno mali ca babbu teniat su cambiu, s'est acafau, no. Dd'iat donau is pantalonis po ddu 'estiri ca poita no su frius ambrau sa nì. Deu ndi so 'enniu ca mi depia cambiari su 'estiri, ndi so 'enniu a pei de Tecu ca sa corriera non viaggiat ca fut totu niau apetotu de Barì, ndi so 'enniu a pei de Tecu. Ih oddeu sa genti furint mortificaus, no sciant comente fairi, totu a chini teniat su bestiamini e a chini teniat de andari a unu a unu logu versu sartu E furint mortificaus. Eh unu mesi nc'at passau mi. Nc'at passau a scaciari totu, in Casteddu po po viaggiari is tramviri, candu fut totu is tramviri, si segant su ghiacciu a piccu. In Ollu in su Monte Ciccone ddoi fiat unu tanti 'e ghiacciu e iant postu una squadra 'e operaius a marrai su ghiacciu po po dda podi sgombrai sa strada, cumprendi. Ma poi cuddu ghiacciu no no fut impossibili a nci ddu schilliari E funt abarraus, ndi funt, quasi su mesi 'e maju ndi fut 'enniu a ischilliari totu su ghiacciu.